Morning guys, ngapi ta guys. Kape in the morning. Dahil pa ito guys, salamat di guys tanaw sa akong mga video ha. Ano mo kay buong sig anak ko sa kong uban ha kay kalingawan kong ihap kada buntag, mutubo gid tig 5 kada buntag. Karon guys, natoy bana nga nagpa-check up ba gikan sa doktor. Karon gikan na doktor, nahibong naman ang iyang asawa nga unsa man ni akong bana nga magpalayo-layo naman ako, di naman mapaduol. Unsa kay nitabuan ni siya pa-check up sa doktor? Ning ana ng asawa wa nakagwanta kay distansya man siya, ang bana ari siya bulingkod, ang asawa atur man layo mo kay siya siyang asawa. Ni ana na yung asawa nga. Dong, unsa may nahitabo sa imong pagpa-check up do nga? Di naman ka mo duol nako. Unsa man day imong sakit? Mananakod na. Unsa man day imong sakit? Nga, di naman ka mo duol nako. Unsa dili sulti ko nako be. Sus ang asawa mang bana way tingog-tingog. Distansya riya pun siya mga tulo ka pa ni singgit. Day, nag-ingon ang doktor. Nag-ingon ang doktor nga palikayon kuno ko stambok mo ni ko doon. Karon gikan na doktor, nahibong naman ang iyang asawa nga unsa man ni akong bana nga magpalayo-layo naman ako, di naman mapaduol. Unsa kay nitabuan ni siya pa-check up sa doktor? Ning ana ng asawa wa nakagwanta kay distansya man siya, ang bana ari siya bulingkod, ang asawa atur man layo mo kay siya siyang asawa. Ni ana na yung asawa nga. Dong, unsa may nahitabo sa imong pagpa-check up do nga? Di naman ka mo duol nako. Unsa man day imong sakit? Mananakod na. Unsa man day imong sakit? Nga, di naman ka mo duol nako. Unsa dili sulti ko nako be. Sus ang asawa mang bana way tingog-tingog. Distansya riya pun siya mga tulo ka pa ni singgit. Day, nag-ingon ang doktor. Nag-ingon ang doktor nga palikayon kuno ko stambok mo doon. Ora to, thank you for watching. Bye bye.